Siema. Dobra, jestem. O. Janek. Co ty robisz? A kamerka mi się coś... Jak to Janek? A w porządku, już w Po porządku. streamie. Po streamie, no i w trakcie streamu. Grzecznie, ja grzecznie. Mhm. Głów nie bolało ostatnio? Mm, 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 Nie? No to dobrze. mm, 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 Mm-mm. mm. A to streama już masz, tak? Tak, tak. Dobra, to nie będę mówił, Nie, no ten. co robiłeś. Grzeczny byłem. Przecież grzeczny powiedz. byłem. No, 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 grzeczny byłem. Dobra, odpolą to. Dokładnie. Zapraszam wszystkich na Twitcha. Emigrany już. Nie wiem, nie wiem. Nie mam pojęcia. Nie mam na pojęcia. Kurwa, spada. Oj, masakra, masakra. Co to się dzieje? Error. Nie wiem. Tak ten menu będzie wyglądać. To co, idziemy na blackout? No możemy. Czekaj, kurde. Co to z tą kamerką się dzieje? Nową, Alek, nową. No czekaj, muszę tu coś, kurde, pocykać, bo mi się kamerka tutaj coś tego teguje. Okej, może lepiej. No, panie De Adamek, dawno cię tu na live'ie u mnie nie było. Dobry. Pisz do niego czy gra. Ha? Pisz do niego czy gra. A jest z nami? Streama ma. Strumek ma? No. O. Popatrz. O, popatrz. Tak, pobiera. Dawaj do proszenia. Już. Zagranie składy. Quick Pool! Siemano! Elu. Co tam u ciebie, ty łobuzie? A ty grosz? No ja gram. Adloraplo. Czekaj, spróbuję do ciebie dołączyć. Dołącz do sesji. Uda się? Czy się nie uda? Jesteś? Czekaj, drogo tam. Ojojoj. Ale nie, my są razem, czy co?
Eldo? Ty to odpalasz, czy co? Eldo? Zaraz Eldorado? przyjdzie. Aha, poszedł. Dobra. Oj, oj, oj. Aj. A ty wąski nie grasz? Nie gram, bo nie mam. Aha. A to nawet kodzika nie masz? Jakiego kodzika? Co? Jakiego kodzika? No, żeby koda mieć, żeby ten... Nie, to tam... Nie, to tam jakoś... Aha. Nie pali się. Dobrze. Będzie premiera, się kupi. Dobrze. To też fajnie. Okej, no. Jaka jest ten Eldo? Gdzie jest ten Eldo? Dobra. Czekajcie, bo mi do nas wpadnie. Halo? Siemanko panowie. Siemanko, siemanko, siema. cześć, cześć. Czekamy na Eldo, wiesz? Eldorado. Tam do niego dołącz. Jakiś skład już jest? Macie jakiś skład już? Znaczy, ja jest Eldo, no i ty. Jeszcze ktoś tam może wpaść. Ale mówię, czy skład jest zrobiony? Jest, tam Eldorado ma. Tylko, że nie ja wiem. dołączyłem do ciebie. Nie wiem. Jestem u ciebie czy nie? Nie. Czekaj. No dołączałem do was. Mi się to chyba zawiesiło już. Siemanko, Big22. Witaj, witaj. No właśnie, lobby nie jest. Halo, halo, halo. Halo, halo. Halo! Witam Siemanko. serdecznie. Dobry Raven. Słuchajcie pany, ja chwilę wyjdę. 10 Oj. minut. Oj. 10 minut. Dzięki, Oj. gram. Dobra, to my z tym znankiem za chwilę zagramy i No, tyle. chwilę. Dobra, chwilę. No, dobra. Długo wracam. Dobra, długo wracam. Kukus, siemanko. No dobra, Nanek, wiesz co? No? Zróbmy tak. Poczekaj chwilę. O, Nie, kuźwa. kurczę, nie... Co jest, Jakiś aktualizacja? skład. Wiesz co? Spróbuj. Social, czekaj. Spróbuj do mnie dołączyć normalnie po prostu. No, zaraz spróbuję. Bo mam tak. Party mam open. Players limit 6 niby może być. Dobra, to ja przez imprezę do ciebie Mam dołączę. Nanka. Mam ciebie. Mogę invite to party. Wysłałem ci zaproszenie jakby co. No, a ja dołączę, tak. Tak spróbuję dołączyć.
No dobrze, jak tamkolwiek wolisz. Słuchajcie, pany, wiecie co, tak a propos tego BFA 5, no muszę przyznać, że mi się nie podoba. Nie podoba mi się. Nie Lemi. podoba mi się i to mi się bardzo nie podoba. Tak szczerze mówiąc. Czemu? Słabo. Słabo, bardzo słabo jak dla mnie. Bardzo. Czemu? No, nie wiem, nie umiem ci powiedzieć czemu. No słabo, po prostu nędza, bieda z nędzą. Ej, a kurde, Dla to mnie. dobrze, że cię nie wyprzedził. Bo mi się bardzo podoba. Przynajmniej tam jakieś wyniki Nie, no mam. tobie się mógł podobać bardzo. To przecież, słuchaj, no, różnie. Ty jesteś u mnie teraz? Nie. Już? Czekaj. Chyba... Czekaj, coś się... Inspect player, to jestem ja, a ty jesteś... Ty, dobra, mamy, dobra. Tak? No to spoko. Mhm. A daj Teraz większe co, blackout, okno. tak? Aha, i tu mamy postać. No nie wiem, o co tu chodzi. A Field squad on. Lemi, to off chyba, co rozszerz zagramy tu- okno, jak możesz. Pomóż. Ja wiem, zaraz to już... A. Dobra, no spoko, wezmę już na cały. Dobra, spoko. A co? Wiesz co, robimy field skład, nie, wypełnienie składu, czy nie, nie, czy nie gramy z wypełnieniem składu? Duos zagramy, nie? No, Duos, normalnie. spróbujemy. deploy, dobra. Tak zagramy. Okej. No bo jeśli chodzi co w tym roku, tak kod i Battlefield, no to kod beta jako tako mi się tam coś tam podobało, tak? Nie było może rewelacyjnie, ale nie było źle. Grało się O, przyjemnie. już gromy. Ale Ja BFA cię BFA się męczyłem i to strasznie się męczyłem w granie. Teraz gdzie tu jakąś broń można dorwać? O co tu chodzi w ogóle? No jest tu jakoś broń, ale nie wiem jak nią podnieść. Magazynek tu jakiś jest. A to jest ta mapa z tego? Z Black Opsa 2? Podobna, nie? Trochę. Tutaj. A, podobne to. Pacify the mission area. Manek, No, musimy gdzieś wyskoczyć, tak? chyba tak. No dobra, wyskakujemy, chodź. A nie widzę Teraz cię, pytanie, gdzie, gdzie lecimy? gdzie ty jesteś. A tu jesteś, dobra. To jestem, czekaj, ja nie kręcę Nanek. W tym miejscu. Mhm, Dobra. Dobra, Nanek. Słuchaj, wiesz co, lecimy? no. Widzisz tutaj nad brzegiem taką fabrykę? Chodź tutaj, gdzie jestem. O, dalej. O, Nad tu brzegiem taka do jest, widzisz? fabryki, dobra. Tutaj, tu taka Okej. jest, o, takie, nie fabryka, jest budowa. Taka wysoka. No, coś tam. No, Chodź, dobra. na górę wylądujemy, na górze wylądujemy. A widzę, że tam kilka osób już ląduje. A, zajebicho. No to takie Fortnite. Dobra. Tylko ja tu kuźwa amunicji żadnej nie widzę. Skąd się jakieś ammo bierze? Czyli serio, ja nie wiem w ogóle jak to amunicja. Czekaj, co jest? A, apteczka. Sitrep, potential collapse detected. Relocation to indicated safe zone is Dobra, mam broń. No też coś tu łapłech. O! Mam lepszą broń. Tylko... Dobra. Okej, amunicja do tej broni. Oj, słuchawki tu będą musiały być dobre. No. O, tu są nawet ulepszenia do broni. Kuźwa, ja tu różne rzeczy mam. No chyba tym wolę, nie wiem, ciężko mi powiedzieć czym.
Wow. Ej, tutaj jak Kuźwa, to już towarów jest... u góry się wbiłeś i mam już... Tak są te dodatki do broni, nie? O, ktoś tu biegał. To jest inwentory, czekaj. Do góry, co tu mamy w ogóle? Lemi, gdzie Czekaj, jesteś? Aha, ty jesteś u medkit. góry. U góry, dobra. To co to jest? Aha, magazynek. Kurde, czekaj. Ale jaja. Co tu w ogóle, o co tu w ogóle chodzi? No, upgrade'ujesz sobie broń. Circle collapse imminent. Czekaj, gdzie ty jesteś? Ty jesteś u góry, nie? Dobra. Tak, tak. O, jo. Czekaj. Ktoś tu leci. Tam gdzieś są chyba. Fajne. W życiu go nie trafię tym. Nie ma szans. Jakąś dubeltową. Gdzie on jest? Gdzie ty, Alek, jesteś? U Idziemy na góry dół? jeszcze. Czekaj, poczekaj. Już tam do ciebie schodzę. O, czekaj, tu jest coś. Co to jest? Oj, Co to oj, się oj. mówi? Gdzie ty zeszłeś jeszcze niżej? Supply Nie, no drop nie inbound. wiem. Czekaj. Jak tu się kuźwa zjeżdża? To jest winda? Aha. Co to biega kuźwa? O! Tu było. Aha. Już obstawiaj tam wrota. Tutaj kolesi wiesz, miałem gdzieś. — 32 zostało, także możemy to wygrać. No domyśliłem się, że szczoty jakieś wale. O kurde. Tam już ktoś samochodem jeździ. Żadnej, bo tu gdzieś widziałem klientów. Dobra, lecę za tobą. Jakieś granaty tu mam nazbierane. Kurwa, o co tu kaman w ogóle? Ta mapa się jakieś będzie zmniejszać w ogóle, cokolwiek? Ty strzelałeś? No, No nie, no nie. Kuźwa, bez hałasu. tak chciałem sprawdzić. Dobra, jestem. Hej, hej. O co tu? Bracie jeszcze, czy... Gramy, Tak. gramy. No, spoko. Poczekam. Dobra, na gilę tam. O co tu w ogóle? Przetrwać, tak? Ale do kuzia przetrwać, ale... Na razie nie jest nie ma akcji, ale jest to ciekawe. Troszeczkę mam adrenaliny. Ja wam powiem szczerze, mi się to kurwa tak podoba. A? Blackout. No, zajebiście jest. Tylko ja nie do końca chodzę... Sorry, nie do końca wiem, o co chodzi tutaj. Co ja mam zrobić? Biec i przeżyć. Jaki jest sens? Tutaj ta mapa, jak w Fortnite jakoś będzie się zmniejszać, ten tryb, czy... Tak. To jest A strefa. to czym ja... A, strefa jest do siebie. Ty właśnie, czy ta strefa Mhm. jest? Faktycznie. Mamy. I się przy nas zmniejsza. Na touchpadzie. I się zmniejsza do nas, do A. środka. A, jest, dobra. Be
advised, further collapse expected. Relocate to safe Moim zone. zdaniem A, nawet jest, może dobra, być, Nanek, może ty być faktycznie, Nanek, chodź. lepszy od Pogba nawet. U góry, u góry. O! Czekaj, Nanek, chodź spokojnie. Jak się tu kucało? O, dobra, mam. On taki lepszy celownik, Normalnie. także... A jak żeś go ten? Tam leżały Zamieścił? na podłodze leżały różne te. I klikałeś i mi się upgrade'ował, czy jak się Po to... prostu go znajdziesz i go podnosisz, to on sam się po prostu już dorzuca do tego. Aha, to raczej mi się chyba... Czekaj. Ale jakby co razie się nie wychylaj. A wiem, że się ładują, widzę, że się ładują, ale nie ma sensu. Tam się ładują. Nie mam żadnej snajpy, żeby tam próbować przycelować, więc... Gdzie kuźwa, Nanek? No kurde, chcę sobie poszedł. gości. Chodź tutaj, idziemy do tego biura, czy co to jest. Kurde, ani postrzelać nie mógł. Bo zaraz będziesz strzelał, zobaczysz. Zaraz będzie trzeba strzelać, ty nie będziesz strzelał wtedy. Wtedy powiesz, że za późno. O, Lemi, tu masz fanty. Masz jakiś ekwipunek? No nie wiem, kuźwa, ja tu biorę jakieś rzeczy, w na razie jeszcze nie wiem co jest co. Tu jest jakiś gun. Może będzie lepszy. A może to zostawmy. Tu Tu coś możesz jest. jeszcze do broni dodatek. O, O, dobra. tu jeszcze jakiś dodatek Sit rep. jest. Circle collapse imminent. Get to safety. Ty, ale powiem ci, że wiesz co, że to przynajmniej kuźwa można w to jakoś grać normalnie. Przynajmniej na razie tak to przynajmniej wygląda. Nie jak ten Fortnite gówniany. No. Kuźwa jakieś kolorowe. Ty poszłeś paki po schodach do latające. góry, czy nie? Aha, nie. Nie, jestem na dole już. Już szedłem na dół. Dobra. To co to jest? Aha. Dobra, tu masz ta luneta. Lemi, u góry jesteś? Chcesz taką luneta? A, to tam ładujesz. Dobra. To kuźwa, amo nie mam? Za trzeba uważać. Lemi, mam coś do ciebie. Chodź tu. Czekaj, ja mam tu. O! Kuźwa, teraz mam gana. Lemi, chodź tu po schodach do góry. Tu mam coś do ciebie. Chodź. Bo ja to zepsuję, a ty tym będziesz umiał operować. No nic się nie dzieje na razie, bo faktycznie, że tutaj... Czekaj, do góry, czekaj, gdzie jesteś tu. jeszcze wyżej? A. Tu, No nic się nie niżej, dzieje, niżej. no faktycznie- Lemi, niżej. A, Chodź, tutaj. nic To- się nie dzieje, to bo se nic się weź. nie dzieje Ty właśnie. tym będziesz umiał sterować. Tu. Co, to? No, Co ja mam tym zrobić? no puszczasz to Trzeba tak. gana wymieniłem, ja tym chciałem, tym ciężkim. Net call. Supply drop incoming. Jakiś supply drop. Kuźwa, nie trafiłem go ani raz. Znaczy trafiłem go trochę, ale... No ale gdzie jesteś? Chodź, czekaj, na po balkonie. klientów idź. Strefa się zamykła. Gdzie ty jesteś? No, obserwuję tutaj. Further collapse expected. Travel to indicated safe zone. Klienta obszeliwuje, kuźwa, nie mam pomocy, Nanek tam łazi po budynku. Już idę, już Teraz jak idę. trzeba strzelać, to nie strzela. A w którym miejscu on jest? No to chodź na wprost biegnie, nas tutaj, patrz, biegnie, zobacz. Jest go Nanek, kuźwa. Dobra, leży. Spieszamy, O, Nanek. jeszcze jeden! Chodź. Chodź na płot. Gdzie? Tam Chodź, jeszcze jeden był. Chodź. Dobrze, 16 dobrze, amo życia. się tutaj, kuźwa, wiesz? E, On ma 16 tylko? Czy nie ma 16? Czekaj. O kuźwa! O, shit, Dalek, uważaj! Jestem, leżę, podnieś A, mnie tu. Za kurki. murkiem.
kurde. Dobra. Outplayed and Zamiast Teraz jak apteczki. trzeba było strzelać, to nawet kuźwa nie ma. No. A to standard, nie przejmuj się. Norma. Ale mnie trafił skądś kuźwa. sit rep. Circle collapse Wiesz co, ja nie bardzo... safety. Dobra, wyjdźmy stąd, bo ten, Mhm. ale kurde... Jak się zacznie coś dziać, to będzie okej, nie? No ładny, jest to ciekawe. Zmieńcie na duo, na składy. Do dołączenia. Tak, już, zaraz. Teraz dołącz do nas. Bo jest... Field Squad jest on, więc powinieneś dołączyć do nas. No to prawda, nie, ale Fortnite to jest bieda, nie, no nie oszukujmy się, to bieda taka, to... Ten tryb może też być biedny, ale Fortnite jest bieda, tutaj spokój. Jakieś kuźwa kolorowe, gówna biegające, to dla pedałów to jest, gra dla pedałów. No ale daj I wrażenie. już ten tryb, aha, nie masz, Nie czekaj, to umie. dobra, to wiesz co Nie. zrobimy, social, czekaj, ja ci wyślę, czekaj chwilę. Poczekaj chwilę. Nie, to musiałbym jest co najlepiej... Dziwne, aha, poczekaj, już. Skład, dobra, teraz dołącz. O, Teraz dobra, możesz mam dołączyć. już. Teraz musimy dołączyć. Dobra. Więc wiesz, ale skład wypełniamy, nie wypełniamy, nie w trójkę sobie gramy, nie wypełniamy się. Tak, tak, tak. A, więc wiecie, wiesz, tryb może być ten też gówniany, nie? Ale no Fortnite to bieda, no. Dokładnie. No Fortnite to bieda. To też może być bieda, nie? To nie będę się kłócił. Zobaczymy jak to będzie. Ale wiesz, no popatrzymy. Może faktycznie im się No, udało dopiero- coś. Dopiero się uczą robić, nie? Więc pierwsze coś Tak, nowego. prawda jest taka, że no tutaj koleś trochę mnie tam trafił, strzelił. Faktycznie ta energia nasza powinna być no taka, myślę, że jakieś 300% tego, gdzie normalnie jest w grze, gdzieś tak myślę. Powinno być więcej, powinno być tego, faktycznie tutaj Kuszek dobrze zauważył, że tego strzelania powinno być więcej, nie? Może nie 300%, może 200, ciężko powiedzieć mi, ale coś więcej. Ten time to kill powinien być wydłużony bardziej. Wiesz co, Snake'u, to już nie chodzi o to budowanie tam, bo jest skillowo oczywiście, trzeba bardzo się tam napracować, coś umieć zrobić we Fortnite, ale chodzi o to sama oprawa, jakaś taka pedalska. Gra dla wiecie tam. U mnie w pracy to dzieci grają tego, moich kolegów w Fortnite'a. Dobra, Jeszcze lecimy. 10-letni tam. Już mam najwięcej. Dobra, wiecie co? Gdzie Tam? wylądujemy? Gdzie Araj? tam? Może tam Czekaj, gdzieś ale, dalej. Gdzie ustawiłeś? Tutaj? Aha, dobra. Okej. Jak wy to sprawdzacie gdzie... Aha, tu jest. Nie, kurczę, wyleciałem, dobra. Nieważne. Już Dobra, wyskakiwać? lecimy. No dawaj. Wiecie co? Takich 6 takich budynków, widzicie? One są po ukosie tak postawione. Mhm. Widzicie? Przed tą budową. No dobra. Czyli przelecieliśmy to. Ten punkt. Nie, tu jest pod nami. A nie, dobra, jestem, dobra, patrz. Dobra, to te budynki takie, o tutaj 6 tu jest, o tutaj, o. Tam gdzieś wylądował też, kuźwa, jakiś frajer, dobra. Kurde. Dobra, od razu na dach i... Na dachu chyba nic nie ma. Kurde. Na dachu gówno jest. Kurwa, spluwy nie możemy. Dobra, mam spluwę. Zawierajcie drzwi. Dobra, co tu jest? Apteczka. Dobra, położymy innego. Już? Ja No. pierdzielę. Ale ja jestem obity. Gdzie ty jesteś? Ja już idę do ciebie. Apteczka. Mam 10 HP mam tylko. Apteczki nie mam żadnej. Można przekazywać sobie tutaj apteczki jakoś? Właśnie nie wiem. Chyba tak. A nie powiem wam na 100%, mi się wydaje, że... Na prawo poszli? To ja idę do ciebie zaraz. Żadnej apteczki nie mam. Kurde. Oni A bandaże. jak się apteczkę tu używa? Jakby co? L1. L1. No. Czy ja do ciebie lecę już?
Supply drop inbound. Dobra. No i tam w latek poszli wyżej. Dobra, chodź. A tutaj na tym budynku nie ma tutaj? Właśnie... Oj, położył mnie. Hej, Nie wiem, dobra, leży. dzięki. Otwieraj się, otwieraj. On Biegnę chodzi tam o do nas. was. No, biegnę. Amo nie mam. No, mam 10 ammo. No właśnie cienko, ja mam 6 na 10 bo to jest, tak? To No jest- to nie. gdzieś pójdziemy jakaś i coś tam spenetrujemy. No otwieraj się drzwi. Kurwa, czy też nie są. U góry jest chyba gościu. Sit rep. Nad wami. collapse imminent. Get to safety. Tak? No, Dobra, spokojnie, czekaj Eldorado, trzeba akcję zrobić. Uciekło? Z jednej, z drugiej. Apteczki tu są, chodź, ej Eldorado, tu są, patrz, znaczy te. dobra, Pierwsza pomoc uciekał leży. od was. Masz, tu jedno, zostawiłem ci. O kurwa. Dobra, dzięki. Kurde, podnieść nie mogę, czemu nie podnieść nie mogę? A może masz już za dużo? O, Nie, nie mam właśnie nic. A ja mogę. Ja nie Nie mogę mam. podnieść. nie ma amunicji? Jest tu u góry może? Co jest kurde? A mam, aha, 5 widzę, mam 5 tych. A mogę przekazywać wam coś? Nie mogę, nie? Ja w ogóle drzwi otworzyć nie mogę. A, coś się u ciebie może zacięło. Kurde, tak nie głupio ten tryb wygląda, tylko że trzeba uważać. Co jest kurwa? Nie zbugowało coś Nie się u mnie. pomysł. No, mogło, wiesz, bo to... Daj mi trochę coś tam. Już wiem o co chodzi. Aha, jak? Wziąłem krzyżakiem do góry, wziąłem i nie mogę nic podnieść. I Dobra, nie czekaj chwilę. wpisałem tego. Teraz, czekaj, jak ja mogę coś ci dać tutaj? Use medic, nie. Czekaj, jak ja mogę coś ci dać tutaj, właśnie, jak to jest teraz? Kurwa, nie wiem. Inwentory, czekaj chwilę. Czekaj, o co tu chodzi w ogóle? Gdzie ja tu mam coś? A, tu mam health, tak, jedno na przykład cisnę. Speed, czekaj, położyłem chyba, tak, jedno czy nie? Nie, Nie. czekaj chwilę, moment. Coś Dobra, popindoliłem. spoko. Jeszcze raz. Drop, czekaj. O, dałem, Dobra. 2 położyłem. Dobra, dzięki. O, super, tak ci się kładzie, dobra. A ciekawe, czy można jakoś żeby pod szybko, pod klawisz coś dać sobie, żeby No nie ciekawe mam właśnie, się wchodzić kurwa. w opcję. Dobra, idziemy tam. A, tu jeszcze to rzuciłem, nie, to mam mieć. Use medic, o, czekaj. Coś użyłem, a nie O, co jeszcze. kamizelka. Przyda się. Dobra, musimy do tego biec. Ej! Co jest? O Gdzie? kurde, u Ej, góry! kurwa, Danek. Ja Gdzie? myślę, że to wy. Nad wami. Cześć, jeden musicie być? Ale jaja. Nie widzę go. Dziś musi jeszcze jeden być. Mhm. O kurde, Leni, strefa. Wiem. Dobra, ja bandaże muszę podnieść. Dobra, spadamy. Chodź, lecimy. O kurwa. Chyba nie dobiegniemy, co? Kurde, gdzie wyjście jest jakieś? Nie mamy Nie, szans, bo bandaże. strefa jest za daleko. Bandaż jakiś masz? To się uderz Mam trochę. 3. Cześć, to jest energia teraz moja w ogóle. Gdzie to jest? Gdzie to pokazuje? W dolnym lewym rogu. A, to jest kreski czarne. Aha, dobra. Tak. Widzę. Zaraz mam iść. Na prawo mamy typów. Też jest strefa, je. Ej, teraz strefa szybko uciekła. Nie mam już. No, ja wiem, za dużo się tam bawiliśmy, kuźwa.
No ale jakoś spokojnie, jakoś się wyleczymy. Może dobiegniemy. O, widzę typów? Nie, chyba widziałem typa. Further collapse expected. No i za Travel to ciężko indicated będziesz. safe zone. Chyba widziałem typa, nie jestem pewny. Emil, Masz apteczki jakieś? Emil, Nie Eldo, mam właśnie już. padniesz. Padniesz. Wiem, że padnę. Kurwa. Nie dobra, teraz na pewno trzeba ogarnić po prostu strefę życie, no. No, trzeba, bawić się ktoś, tak. ktoś musi patrzeć na mapkę. Ja patrzyłem, mówiłem wam, że strefa jest, ale nikt mnie nie słuchał. A ja weszedł i myślał, że to Eldorado u góry penetruje, bo wyście byli na dole, nie? I po prostu jeszcze na tych strzałkach nie skojarzyłem. Jak patrzę, że ktoś tam wchodzi, no to Kurde, idę tak za mało nim. brakło, no. Aj. No to może być to hit. Dobra, ja żyję jeszcze. Nie wiadomo jak długo. Lecę dalej. No leć. No sam... Oj, coś tu przerwało mi przez chwilę. No i widziałem się, nie? Ślagi, kurwa. Sam w składzie jestem, więc to ciężko będzie. O, coś laguje. Halo? Halo? Co jest grane? Ja wtyczkę mam. Ja też mam wtyczkę. Sit rep. Circle collapse imminent. Get to safety. Coś pewnego. U Lemiego wywaliło neta. Bo live mu wywaliło nawet. O, jest. Jest już. That's a hard fail. Nie. All assets lost. Czekaj. Nie, wywalił to nie temu. No. Co, live mu przerwał? No bo offline jest. Taki A, to następny. pewnie mu odjebali się kierowcy na internet. Za rachunków nie zapłacił pewnie. Kurwa. Mogę na kabel przełączyć, mam na Wi-Fi podłączyłem konsolę. Po kablu lepiej jest. Już mi się nie chce, chciał. Ja dał O, disconnect. czekaj, Krzysiu jest, czekaj. O, akurat gra. Proszę bardzo. Kaś ty w los. Zaraz Krzysiu będzie. No to już daj go. Ej, Ja, Eldo, dołączysz do mnie, czy? no już dołączam, czekaj, Nanuś. Jestem, Dobra. szermierzu. Czekaj, teraz Lemi już jest. Krzysiu zaraz będzie. Sorki chłopaki, robię tak jest, że zawsze wieczorem o jakiejś godzinie, coś koło 23, zawsze na chwilę rozłączam neta. Nie wiem dlaczego. Zawsze. Mm. Zawsze to jest. Zawsze. Wczoraj była 22:34, dzisiaj jest 23:12. 22. Nie, trochę. Nie, to jest 22. 14, no. Troszeczkę wcześniej się rozłączyło. Troszeczkę wcześniej tylko. 20 minut. Siema, Zawsze. No, tak jest czasem. Cześć Krzysiu. O, Krzysiu, jeszcze w czwórkę gramy. No. No. Jak Krzysiu podobał ci się? Jest malina. Jak dla mnie. No. No. No, Dobra, to- czekajcie, ja zaraz skład robię. Dobra, pany. Czekaj ta pan. Ja zrobię najlepszego. Też tu moleć tak. Okej, pany. Robię składzik. Kład. Dobra, musicie do mnie dołączyć jakby co. A, Chcecie? Dobra. Dołączajcie do mnie. Dobra. O, nie tu. Dobra. Dobre pany. Ale powiem wam tak, że
tak, wiecie, bez jakichś zbędnych zajawek, podoba mi się to, co widziałem na Nie no, razie, przez co przyjemnie się gra, przyjemnie się gra. Tak, No, tak, to co że widziałem nie. przez chwilę jest okej. Kurde. Nie umie się dołączyć. No Chwila. też nie mogę do niego. Mhm. Dobrze, czekajcie, tylko już pany robię wam miejsce. Więc tak, social, a there's no friends, czekajcie, to chyba coś mi tutaj zrobiło się nie tak. Momencik, jeszcze raz, blackout, składy i kurde, there's no friends. Czemu tak? Czemu Czekaj, tak? ja przez Czekajcie, imprezę- widzę całkiem, o, Może jeszcze raz przez wejdę imprezę. do tego. Mam there's no friends. Ja do ranka dołączyłem, to może do ranka. Zamknę aplikację. Czekaj, zamknę aplikację jeszcze raz. Bo wiecie co, bo mi wywaliło coś stało? Beciu, wiesz co, u mnie o godzinie tak mniej więcej 22, między 22 a 23 zawsze chyba tak, codziennie wywala mi neta na chwilę. Nie wiem dlaczego. Gdzieś wyłączają, nie wiem, na sekundę wiesz, jest urwanie i później, no, Problem mają. nie wiem dlaczego tak jest. Na starym adresie tego nie miałem, na nowym mam od roku, jak tu mieszkam, zawsze codziennie wywala. Nie wiem, mi tak się nie zdarza, powiem ci szczerze. No. Mi się Mam. tak Na starym adresie wyrobiło. tego nie miałem. W końcu zadzwoniłem do operatora i naprawili. I się już tak nie robi. Ja muszę do nich jutro zadzwonić, właśnie No, powiedzieć. może jeszcze- mają jakiś błąd systemowy, wiesz, i Ja jeszcze miesiąc i normalnie kopnę w dupę tego taktaka, bo mam dosyć ich normalnie. Boże. No dobra, ja czekam. Ty Dobra, nie ja masz jestem. neta? Ja nie skąd masz Jest? Ty masz Jest, BT, idzie czy dołączać do ciebie? Ja mam BT. O, też sobie BT właśnie dołożyć sobie teraz. No czekaj, ktoś wyszedł. Nie, co jest? Było. Nie, to jest. No byłem u ciebie, Eldorado, nie wiem. Chwila. Dołączyłem, nagle wszyscy wyszli. To wszystko rozłączyłem. Ale to do Eldorado, czy do... No byliśmy u Eldorado, wszyscy byliśmy. A, bo to Nanek wyszedł pewnie i ten. Czekaj, ja do Lemiego Wróciło nas. dołączył. No tak, ja mogę włączyć. No dobra, to dołącz No i- danej do mnie, okej, dobra, no to dołącz się do mnie wtedy. Kurwa, nie mogę łączyć. Matko. No nie, też nie mogę. Do ranka mogę, bo do niego nie mogę. Czekaj. Powysyłam wam. Byle to nie będzie problem Myślę, gry. że może tak zadziała. A jak nie, to do Eldorado dołączymy i tyle. Tak powinno No. pasować. Dajcie znać, czy możecie. Jak nie, no to Nie. nie. Dobra, no to do Eldo. Dobra. Dobra, dawajcie. Wychodzę, idę dołączyć do Eldorado. Ale teraz pewnie ja nie będę mogę? dołączyć do Eldorado. Nie wiadomo, czy Krzysiu nie blokuje. Przecież nie. No właśnie, teraz nie mogę dołączyć. Czekaj, teraz nie mogę. Ale wcześniej byliśmy w czwórkę. No, No do ranka. Wszyscy najlepiej byśmy doszli, bo do ranka. Dobra, chodź do Nanka. dobra. Ja do Nanka zawsze mogę dołączyć, nie wiem czemu. A bo wiesz, A z nim nie mam problem. mam bogatszy No, internet. No pewnie tak. Wierzę, że tak. Dobra, i Dobra, teraz mi jesteśmy mówcie, co ja wszyscy. mam włączyć. Dipol Składy. czy Fill Skład on? Nanek, pal, kuźwa, składy. Tak, skład i jedziesz. Deploy i... Co ty? Have Co jest? manipulate- Zrobiło mnie. Co ty, Nanek, zrobiłeś? Nic. Dołek No to to co? jakiś błąd jest, wiecie? A? No tak wywala, prawda? Dobra, że- to spróbujcie jeszcze raz do mnie dołączyć. Dobra. Okay. Dawaj, dawaj, dawaj. Szukaj jakiegoś meczu. Dobra, pójdzie.
Dobra, mi pekło. Staramy tak się koło siebie chodzić, tak w miarę blisko, że tam wiesz. No, Nie tak nie rozdzielać się za bardzo. Bo to jeszcze trzeba rozpykać to wszystko, wiecie, jak z tą mapą jest, gdzie tam dokładnie lądować, które miejsca takie w miarę sensowne są. No fajnie nawet na tym, na zombie. Gdzie są, bo tam są fajne te dropy. Ej, przecież ta mapka z Nomy. WO4, WO3. Tak. Troszeczkę przerobiono. Mhm. To wszystkie mapy w Black Opsie są takie same już. Tak, są połączone jakieś, wiesz, miejscówki. Tak. Dobra, to niech ktoś lecimy. wybierze jedną miejscówkę. Jak się to wybiera? Na... No Jezu, no masz touchpada Aha, normalnie. dobra, no, dobra. Tak wcześniej Chodźcie normalnie tu. graliśmy z tego. Fracking Na tym Tower? Fracking Tower, Może być. Place Waypoint, Trochę dobra. daleko. Mówcie kiedy. Dobra. No dobra, chyba tak. Dawajcie. No wyskakujemy. Coś leci jeszcze z nami, czy nie? Chyba nie. Dobra. Ja idę tam z tyłu na O budynki. kurde, już mi życie ubyło. No co ty robisz? No, w podłek tu. Dobra, jest broń. Jest jakieś ammo. Ile dodatków mam? Sitrep. Potential collapse detected. Dobra, panowie. Mam dwie Zbierajcie, co apteczki. chcecie i idziemy na ten. Byłem takie strefa panowie. Tak, tak. Trochę mam. Tylko Spokojnie, poczekamy do kurde, minuty i wtedy idziemy. nie mam dobrej broni. Nie, jakieś Dobra, Tu jeszcze ja coś. mam, gdzie ja jestem, jest trochę tego. Dobra, jeszcze tutaj wejdę. O, KN57. Kuźwa, nie wiem, czy to nie będzie lepsze. Nie, chyba nie. Jaki celownik fajny. Cholera wie. Ramy klana. O, to jakie klany? dobra, tu coś jest. KS. GKS tu mam broń. Jest ona dobra? Da się Już grać. nie wiem. Da się grać. Czekaj, co tu jest? O kuźwa. Energii mi trochę było, no aż to się fujara. Dobra. Nie idzie się budować. MZK przydałaby się, kurde. Panowie, ja bym już leciał. Czekaj. To może być ciekawe teraz. No leci. Ja pomału w kierunku strefy idę jakby co, powolutku tam, nie? Tu jeszcze budynki po drodze odwiedzę. Czy mam pojechać w ochotę w The Division? Nie. Nie, tu jest strefa. Tu musimy iść. No tak. No idę w stronę strefy. Czekaj. Circle collapse imminent. Get to safety. No bo przeciwnej linii idziesz. Tu do tyłu musimy iść. Idziemy. No jak? No idę tu, no Nie, tu, tu- tu, w bok. No w bok, no mówię, że idę tu budynki odwiedzić. A, spoko, Dobrze spoko. idę. No, wiem o co chodzi, tak. Potrzebujecie coś, i bandaże jakieś czy coś? Ja mam 4 jakby co, mam kamizelkę. 6. O, jest bosik. Chcecie? No, można. Jak tak wszyscy byśmy weszli, to... No, to jest skład. Czekaj. Nie no, wszyscy nie idziemy. Jak ci chodzi? No dobra. Okej. Dobra, pany, to wy z buta ciśnijcie. I tak dalej. Zrobimy już wiatr. chodź. Anek. O, pieci na wyspach. Co?
Dawaj, dawaj, bo strefa Czekaj, idzie. zbieram fanty. Amunicja, ten... No, to To jeszcze była był chyba. pięteria. Aha. Aha, wyście są już tam u góry, dobra. Lecę do was. Jak byście Zostawmy się przysta... kawałek, ale tu coś czuję, że będą przeciwnicy. No, też tak czuję. Gdzieś będą. Tu w domku pozostawiali. Ładnie, ładnie. Zastanawiam się jeszcze, czy jakieś ładunki można zostawiać, niespodzianki. Nie wiem. No, jakiś granat mam. Może coś nie wiem. Ale 30 ino naboi mam. Kurwa, kamizelki nie ma nigdzie. Była gdzieś tu kamizelka jakaś taka, nie? Co to jest? To nie jest kamizelka, nie? Armor Nie. jakiś jest, chodź zobacz. Chodź tu. Spoko, mnie? Wukus, trzymaj się, na razie. Eldorado, tu myślałem, że tu jest. Nie ma kamizelki tu? Tak, to kamizelka jest. No. Dobra, dzięki. Dobra, lecimy, pan, lecimy. Uważajcie tutaj, bo tu chłopaki jacyś już Gdzie tu byli. armor? Jak ktoś nie ma? O, rampart. Zaraz zabawam. A? O, gdzieś strzelanie słyszę. Na te domki chodźcie pójdziemy, coś się tu będzie akcja. Mhm. Chodźcie, chodźcie panowie, razem idziemy. Tak. No, pojedynczy nas rozpierdolą. Dobra, zwiazik. Chyba nikt nie był. No. Oj. Jakiś trophy system, kuźwa, ale tych rzeczy to... Na lewo strzelają się. Po lewej. Słyszę. Tu masz kamizelka, też level pierwszy. Dobra, strefa nas goni, panowie. Dobra, już wchodzimy w strefę, bo nas goni. Mhm. Musimy już wchodzić. Nic Bez to zabawy. leci? Coś gdzieś jedzie. Na nanek jedzie. Oj, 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 nanek, chodź tu, Dobra. kuźwa. Dobra, no weź to, zostaw ten samochód. To No co, odpala. to hałas robi. Na lewo strzelają. Wiem, ale patrz, czy z przodu czasem ci się nie dzieje. Further collapse expected. Travel to indicated safe Minuta zone. jakoś. Lecę do was. O, Pany, tam się przyda. O, ktoś to co tam panowie, leci. lecimy dalej na strefę, czy po prostu olewamy tą akcję? Znaczy olewamy tą akcję z lewej, czy idziemy tam, czy... Nie wiem, ja mam Idziemy tylko dalej. 30 Chyba na strefę magazynków. biegniemy, co? Tak, No, tak. lepiej będzie. Najbezpieczniej. Ale co potrzebujesz? Amunicji. Do czego? Do GKS-u. Chodź, coś ci dam. Jak to się daje? Czekaj, bo gdzieś Musisz kurde option weszły. wcisnąć i tam masz drop. Chyba, nie wiem czy amunicja, nie wiem jak to wygląda w ogóle. Chodź na To naj. ja, bo już z Krzysiem tu nie zostali. No, Dałem ci. Dali Też mu tu ammo 30. nie mam. Tyle co nic kuźwa nie mam ammo. Jeżeli chodzi o akcję jakąś, to ja nie będę mógł uczestniczyć. No naj, spiłem tutaj. co? Wziąłeś? Dużo Żeby dobry. jakiś- A nie, dobra, bo ja nie wiem. Było. Nie ma właśnie. To już byli, sprędowali. Aha. Wszystko go zabierali. A my dolecieli do... Aha, nie, Dawaj, dawaj, do strefa. nich lecimy. Lecimy, lecimy. Mam trochę mało ammo, kurde, ale nic. Oszczędnie z w ogóle w amunicją. zasadzie
W ogóle nie mam. Się przyjmuje, ja mam kuźwa 6 pocisków tylko. O, akcja po prawej, ale jak się omijamy, to będzie amunicji. Oj, wejdziemy w jakiś w jakąś safety zone i później będziemy myśleć co dalej. Net call. Supply drop incoming. Mi za chwilę Może ten braknie dropa byśmy sprintu. chwycili, co? Ja gdzieś blisko, jestem możemy. O! Tam gdzieś na górze jest strzelanie, kuźwa. Tu bo drop leci. Gdzieś. No leci. O, leci samolot, czekaj, gdzie on zrzuci to? Ej, z plecy! Zabił mnie! Dobra, plecy, uciekajcie! O kurwa, kurwa. O kurde. Mi się samolocik podobał. Życie? Nie. No, leżymy wszyscy. Nas... Nie, w plecy nam zajebali. Kuźwa. Nie ratuj mnie, to będzie trudne. A jak to kuźwa, że was tam zawsze tak szybko wszyscy? MTC suspended. No ładnie. Jakśmy pobiegli, kuźwa. Nie rozglądaliśmy się za bardzo. Wydali. No to świetnie. Już tylko nie ubili. Namek jak przynęta miał być, kurde, ale myśmy padli wszyscy. Dobra, co opuszczamy to, nie? Okej. No, jedziemy dalej. Kurno, ale beznadziejnie. Ale Nanek, nie widziałeś, że przez to biegnie w ogóle? Nie. Nie, po prostu dostałem w plecy i zaraz padły. No kurde, to przecież oni z daleka, że nie mogli z daleka strzelić, musieli blisko być ciebie. Może mnie Nanek, bijać. mówiłem ci, buduj się. No ja. Musisz dalej więcej obserwować, bo Tak, mnie jak jak się biegniesz to do budować tyłu, od to razu. się obracaj. Na boki, prawo, lewo, bo ja tam się obracam, cały czas się staram obracać. Dobrze, no zawaliłeś. Wiadomo, że człowiek nie zauważy wszystkiego, nie? Ale wiesz, jak biegniesz ostatni z tyłu, no to plecy trzeba obserwować. Dobrze. No Eldomo racja, no mogła się od razu budować. No. Znaczy tam jakieś zasieki można dawać, bo tam widziałem, coś tam można było dać, jakieś te... No takie jak multi. No, barykada jak i multi ten. tam, nie? I zawsze. Ale ja kolesia z pistolecika ubiłem tego jednego tam. Tylko, że już tam nie miałem szans za bardzo. I miałem gówno, bo miałem pompę. Z tą pompą to gówno mogłem zrobić. Czekajcie, stąd leci teraz, to może gdzieś... Rivertown. Chodź na Rivertown teraz. Chyba z tymi pompami to kuzia, pompy są dobre może już na końcu, na zwarciu. Jak już blisko jesteś tego, strefa już jest taka mała, ale nie na na takie badziewie, jak ja bym teraz na w lesie biegałem z pompą. Co ja z tą pompą mogłem zrobić? Aj, po mordzie. Blackout. Dobra. Wiecie co, ja wam powiem, żebyście mogli spróbować Mission clock is running. Go, go, go. tutaj, na train station, chodźcie. No to chodźcie. Zobaczymy tam. Ale muszę wam powiedzieć, że... Ale płynnie to chodzi nawet, spoko to No. chodzi. To jest super. Nie, to ładnie chodzi. ten- Moim zdaniem to lepiej chodzi niż PUB. Dobra, skakujemy panowie. Słyszysz Eldo, lepiej to chodzi niż ten. H1Z1. Co tam?
No nie porównujmy, no to takie gry już, no. No ale wiecie, no też nie porównujemy jaki budżet ma, nie? No jednak Call of Duty ma budżet potężny. Dokładnie. To jest PlayStation czy nie? Czekaj. Nie, jeszcze nie, tu jest PlayStation. Nie, A tu jest PlayStation, dobra, widzę. Czekaj, kolesi Jeden- mamy po lewej. Mhm. Po lewej koleś leci, jeden na pewno, już jest szybciej ode mnie. To jest. Ja wezmę, spróbuję tutaj od tyłu budynku. Na górę, na górę. Kuźwa, na górę. przez płot. Ja pierdyle. Niech to O, ugon shit, strzeli. pompa ma. Kurde. Kuźwa, nie Nic da nie mam, rady. o Jezu, nic nie mam. Aj. Już. Ilu z pięści machnąć, może mi się uda. Kurwa, broń ma. Potential No, mam collapse jakiś detected. pistolet. Advise relocation to Jezu, indicated safe idź ty zone. sam. Zostaw mnie. Kurde, nie, nawet broni nie miałem. Czy ja może cię podniosę, czy nie? Nie masz wody? Nie, jest leżę już. Stawił mnie. No jak to będzie kolej zaraz ko mnie, po ciebie. Bo to mnie gdzieś ubił. No i da kolele miego. Lemi, tu O, jest kamizelkę kamizelka. Nie wiem czy Masz tam... więcej kamizelek? No, chodź tu do mnie. Ci pokażę gdzie. Tutaj jestem. Okej. No, net masz Tu zajebistą jest. siekę. Zajebistą broń masz. A gdzie jest Krzyś? No, A Krzyś też leży. no padliśmy wszyscy. Ja w ogóle broni kurde nie miałem. Już mnie zaciukali. No jesteśmy w strefie na jakby co, więc nie ma co cikować, tylko trzeba chodzić w jakieś plecy sobie zróbmy jakieś, bo... O, level 2 mam armor, dobra. A jaki to był armor? Jaki ty mi dałeś? Nie wiem. Level 1, dobra, mam dwójkę level. A, okej. Co musimy sobie jakieś No. plecy dziś zrobić, bo... Tego mi Okej. wiele nie dają, ale zawsze coś tam da. Nie? A, tak średnio. Apteczki Lemi co pozbieraj. Tu może jedna apteczka. Mam, dwie na razie. Circle collapse Dobra. imminent. Get to safety. Czekaj, jeszcze jedna rzecz sprawdza. Ale kuźwa do akcji! Strzelasz się? Ja pierdolę, dalej to jest kuźwa śpiący królewicz. Akcja idzie. Kolej w pociągu jest. Za nami ktoś leci. Nanek, uważaj, za nami ktoś będzie samochodem. Ja Dobra, został. przejechał. Dobra, w dupie z nim. Uważaj, Nanek, w pociągu jest koleś. Dobrze. Ja mogę go spróbować wyciągnąć, ale ty musisz kuźwa z nim zagrać. Czekaj, ja go postaram się go wyciągnąć. Czekaj, koleś leci do mnie. Wiesz, kask. Nie było. Fajnie. One... Pan, chodź kuźwa. Coś ty jest. Ja pierdyle. No jak ty upatrz się. Ten gun, nie wiem czy dobry, ale tym ubiłem okej. Supply drop Przełączę incoming. sobie, nie? Nie, Danek, zostaw to. Tamten lepszy, bo to jest lepsze. Najlepsza broń Nie w grze. wiem czy ta... Ten gun był okej w miarę, kurde. A Pasował, tylko że na zwarcie... Tylko że na zwarcie, No, kurde. no. Dobra, Nanek, to jest okej. Wyczyściłem. To chyba oni byli w tym pociągu, wiesz, tak mi się wydaje. Mhm. Próbowali z nami zagrać. Dobra, Dobra. chodź, pozamykamy sobie wrota. Oj, dobrze, poszła jakaś akcja. Szkoda, że chłopaki was nie ma, kurde, bośmy dali sobie radę tutaj. Nie, nie mam żadnych ani, kurde, dodatków, ani nic. Co to jest? To nie.
Bo tam koleś jechał na tym samochodziku, ale on tam i sobie jechał, nie ma problemu. Dobra, wrota pozamykane. Nie, to chyba nie. Co tu miał jeszcze? Heh. Nie, oddaj mnie to, kuźwa. Gdzie to wrzuciłem tą broń? A to wziął? No dobra, Nanek, na razie czekamy. No a tutaj pozbierał. Czekamy na razie, bo tutaj w zasadzie... No chyba, że możemy się gdzieś przejść tu w okolicy najwyżej. Ej, perki mam. Jak to jest? Jak to działa? Perki używasz jakby Krzyżak na musisz górę. na ocenie. Aha, przejść do góry, tak? Czekaj, sobie do środka. Na przykład do góry mam jakiś tam inżynier na przykład, tak? I co to mi daje w ogóle? Ciekawy jestem. Ale to na czas jest, nie? Nie, że masz ciągle, tylko na czas. Aha. Muszę później się zainteresować tym, co mi to daje. Inżynier to nie Ty, ale to kurde może być fajny tryb. No to dobra, ambitny jest. Powiem ci na razie, kuźwa, to działa wszystko, wiesz, fajnie to płynnie chodzi, elegancko Ale wygląda. nie, płynnie bardzo. Dziwię się, Co do że- płynności, to bardzo dobrze łazi. No, Tak, jest stary super. silnik. I ja myślę, że trochę kot teraz pobije BF-a. Do strefy bymy może, Lemi, przeszli się, czy nie Wiesz chcesz? co, do strefy, ale... No bo Dobra, jak do chcesz te... możemy iść do strefy, ale jesteśmy blisko strefy, dobra, chodźmy, dobra. Chodź, szybciej się może ustawimy, bo jesteśmy już w strefie prawie, że... I 31 osób jest także. Obserwuj Zgadza dobrze się. tyły, boki. Ja trochę apteczek potraciłem, czekaj, mam full zdrowia, nie mam jeszcze full. Dobra, mam full teraz. Jakby co, pamiętaj, że zawsze musisz się czołgać, Nanek, kładziesz się i idziesz w lesie. Faktycznie, ale kurde, No, a dupa blada, nie będzie otwartej bety, bo chciałbym zobaczyć jak ta 1060 by sobie poradziła właśnie z tą grafiką. Na PC to będzie. Lemi przez most czy pod mostem? właśnie nie wiem. Czekaj, ja Właśnie nie wiem zaryzykuję, teraz, a co? kurwa. Ja ten Chodź na deser... ten kolejowy, koleś. chodź tu pójdziemy, tak. Na prawo, Chodź. na prawo tam koleś był. Tak. Gdzieś był, nie? Mhm. Tam gdzie Lem jest. Cześć, Nanek. To ja byłem, tak? Aha. Bo skupiałem przez chwilę. Nie, tam koleś biegł właśnie. Tak? Pomiędzy drzwiami gdzieś tam jest. No dobra. Nie widzę, Nanek, osłaniaj na ziemię, jak biegnę przez most. Dobra, dzięki. Chodźciemy. Kurde, no to nareszcie teraz będzie gra zespołowo niemiłosiernie. BF1, wiem, że będzie ekstra gra. No nie, no pewnie, no w BF spoko było. Znaczy w BF 5 jest fajna grafika w ogóle, że mi się graficznie podoba. Udźwiękowienie w BF 5, tej becie to mi się podoba bardzo, bardzo mi się podoba. Ale kuźwa, sama gra, no nie podoba mi się za bardzo, no nie wiem. No mi też nie. Mi też nie bardzo. Lemi, a wiesz, że się tu ci Nie będę kończy kiwał. sprint? Wiem. No. Ja się, na przykład ja, nie wiem jak wy, ale ja się naprawdę męczyłem się tym BF5. Tak, Grałem. ja się bardzo męczyłem. No mi się za to bardzo Nie widać podobało. ludzi. To było No akurat do dobrze, mnie. fajnie, że ci się podobało. Wiesz, ja powiem ci tak, Nanek, graliśmy w tryby, które Mhm. nie są moimi ulubionymi trybami, więc A, no. niekoniecznie może być tak, że jak Tak. na przykład przejdziemy na tryby deathmatchu albo coś w tym stylu, będzie mi się super grało. Co to jest za gun w ogóle? Koszka jakaś, kuźwa, cholera wie co to To jest jest. snajper, to jest snajperka. Kurde. Czy ja snajperką Nanek, mogę weź to. grać? Anek, weź to. Co? To jest uchwyt. No miałek już chwyt. A, masz już. Dobra. Dobra, Nanek, czekamy tu na razie. Kampę zakładamy. Dobra. Tylko jest drzwi trzeba by zamknąć. A ja was Weź sobie snajperkę 1. Weźcie sobie snajperkę kogoś. Kurde, no dobra. Ojej, No dobra.
Nie, to nie snajperka. Co to kuźwa? Ktoś To wziął jest już. snajperka. A, Danek wziął, dobra. Nie wziąłeś. To jest, a! Tu była snajperka, ale bez celownika optycznego. Tak, Mm. tak. O, A, ty nie. Tak, jakby co to jest Wow. ten opad kuli, nie? Jakby co. No, no. I to cholerny był. Jak się zachwycano cyckami Lary na PlayStation 1, no były, ale takie kwadratowe były, trójkątne. No dobra, to na razie nic się nie dzieje. Jesteśmy w strefie. 18 zostało Nanek. Kuźwa Nanek. Teraz idziemy po zwycięstwo. Mam nadzieję, że się strefa obok nas zamknie. Wiesz co? Po cichu mam nadzieję. Bo wiesz co może być? Wydaje mi się, że będzie się zamykać na tym River tam. Wiedziałem, widziałeś? Nie zdążyłem powiedzieć. Na River tam będzie się zamykać. No, wiedziałem, Dobra. że tam będzie się To zamykać. co, idziemy powoli? Lećcie, Co, będziecie Nanek? pierwsi. Idziemy pierwsi, chodź, zobaczymy. Może to nikogo nie będzie, ale wątpię. Mogą ci uda ustawić jakoś tam i tyle. Kurde. O, coś leci? Czekaj, leci coś tam? Czekaj, jakiś zrzut. No, Zrzut już spadł. Idziemy po ten zrzut, ale chodź. no tylko uważajcie. No wiadomo, jeśli teraz. A, jest zrzut, dalej. Uważaj, bo tu pełno budynków jest. Mogą być snajpy jakieś wycelowane. No, rozumiem. Na razie ja idę pierwszy. Po Gościu, prawej, Janek, gościu kładem jedzie. E88 autem jedzie. Przejechał, nie? Aha, Mhm. a tak Dobra. przyjechał, to tam dupie z nim. Ale możesz jechać po zrzut. No, w Możecie tych Dobra. budynkach przyjechać się tutaj. skampi. No, w tych budynkach się skampi na pewno. A. Chodź Janek, chodź wodą. Chodź Janek. Do wody. Leć, Janek. Olej to już 15 zostało, daj spokój. Wszystko masz. Janek, na spokojnie, chodź tu. Circle collapse imminent. Get to safety. Leć, Janek. O, czekaj, ale strzały są, ale tylko spokojnie teraz. Wejdź do budynku. Chwila. Kuźwa, z tyłu co się dzieje? Dobra, strefa jest cały czas tutaj. A, gdzie się musi być w tym budynku? Kurde, z tyłu się dzieje, Nanek? Że nas nie zaszli czasem. No jednak tu nie ma. Tam stoi. On to gdzieś tam stoi. Widzisz, Janek? Ten kład stoi? Mhm. Aha, W budynku może ja jest. mam wycelowane. Dobra, Nanek, spokojnie. Kuźwa, ten hałas robi, no ja pierdolę. O, jest. Janek, wal. Jest. Nie strzelaj. Ale gdzie on Jest w był? budynku, jest. Obejdźcie go, Dostał obejdźcie go, obej. ale... Weź go, zajdź. Nanek, zajdź go, obejdź go. Ale w którym On budynku sam jest? jest. Przed Kuźwa, tobą. Nanek, to chodź do... No, jeszcze, tam No. gdzie samochód stoi. Na wprost jest, tak jak na wprost się patrzę na niego. W okno. Idź do niego, idź Stoi, jeszcze stoi. dalej, jeszcze. Jest. Janek jest, bo jest przy oknie. Nanek, Kuźwa, ładuje we strzelaj. mnie. Kuźwa, Nanek, to idź do niego. Nie na wprost. Masz go. Dobra. Widziałeś? Oj, kurde, Nanek. Ale mi się ciepło zrobiło. Drop in. Oj, ty kurde, Nanek. Ty, Nanek, nie miałeś na wprost niego iść, tylko z boku go zajść. Ale powiedz mi, Nanek, od razu się wyłożył, czy miał kumpli? Od Nie, tam razu. był. A, sam się wyłożył, dobra, od razu się wyłożył. Okej. Co tu Czyli nie miał ma? kumpli, dobra. I to jest właśnie Apteczki. połowa gra, kurwa. Tak się powinno grać. 1, 2 i Dobra, drugi Nanek, chodzi. uważaj, jesteś w budynku. Jesteś w małym budyneczku. Further collapse expected. Strefa się zamyka, dobra. Nanek, daleko nie mamy do strefy. Co, biegniemy czy nie do tej strefy? Kurde, Czekaj, nie wiem tam teraz. są perki, Emi. Wejdź se. Czekaj, Czekaj, dam se głośniej. gdzieś ktoś napieprza. Po lewej, tak lewej. O. Gdzieś tam. Tam myślę, że będą, tam No, gdzieś teraz no, patrzcie na ten no, budynek. no. Tam będą gdzieś. Pomału możemy iść, trudno. Fizyk. Ja bym szedł, bo to jest strefa i tak.
Tak. Tutaj chodź po tych krzaczkach, tutaj pójdziemy bokiem. Spróbujemy. Circle collapse imminent. Get to safety. Pomalutku będziemy teren obserwować, może coś wyczaimy. Dobra. Dobra, Nanek, ja będziemy tak przebiegać. Wiesz, ja przebiegnę jedno drzewo, ty próbujesz następne. Na spokojnie, będziemy sobie... Eldo, ty mnie obserwujesz? Mhm. To dobra. Tak bym czegoś nie zauważył. Dobra, Lemi, lecę do Nie ciebie. wiem, pomagam cię. Nie sam. A nie idzie do krzaka w lesie. Wiesz, że mam 4 pary oczu. Kurde. Mamy rada. Wiesz co, w tą strefę trzeba wejść jakoś. No tam już nie będziesz. O, ja cię kręcę. Dobra, Nanek, chodź, idziemy w tą strefę. Musimy w Dobra. strefę wejść. Czekaj, dobiegnę do ciebie. Tylko to jest woda, wiesz, to jest ryzykowne, że w tą wodę wejdziemy. A, Wiesz, dobra. kuźwa- To czekaj, ja pierwszy? Dobra. Albo dobra. Nie, ja pierwszy idę. Dobra. Ja idę pod molo. O, dusi mi się. Cześć, Nanek, uważaj. Chódźcie budynek od razu. Tak. Jedź. Coś Nanek biegło chyba za KM57. nami. Ktoś był, no. Chyba biegnie za nami, Nanek. Dobra. Chodź, Nanek, wycelowany w drzwi. Ja jestem z boku. Miałem wrażenie, że biegnie za nami. No, coś chyba jest. A jak on obeszedł Nie nos? słyszę go. Tak? Gdzieś go słychać. Cicho, Nawet nie biegaj. cicho. Janek, weź to w tę stronę. Strzelają. Wejście. Po prawej. Strzelają. Bierz to wejście, tutaj. No. Tu? Mhm. O, Wychodź, fuck. wychodź. Strefa. Strefa jest okej. Jesteśmy w strefie. Ale kampę robimy na razie, Nanek. Kuźwa, Nanek, z tobą nie można nic innego robić, tylko kampę, więc kuźwa. Stoi przodem! Zamknij te drzwi, bo jak on wejdzie w te drzwi, to będzie wiadomo, że wchodzi. Further collapse expected. O kuźwa. Relocate to Ja- safe zone. Jesteście dupieni, lećcie w strefę. Ojaj. W drugą stronę, Strefa Lemi. koło was. Chodź, Nanek, idziemy w strefę. Kuźwa, Leć, musimy w leć, strefę bo chodzić. wie. Co będzie, lećcie, kurde. Ale wszyscy kampią. Cały czas 13 jest. Wiesz. Prawa. Z prawej gdzieś. Lemi, może tam na kładach Spokojnie, wiedymy. Nanek. Nie. Dwóch leży. Za duży hałas, Nanek. Gdzieś w wodzie coś słyszę, jakbym... Kuźwa, Nanek, ten leci ta. Janek, Chodź, lećcie, strefa, lećcie, chodź. strefa. Chodź, Nanek, lećcie. prosto lecimy, Dobra. prosto. Was to jest zje trochę, ale macie apteczkę. Gdzieś tam są z prawej strony. Gdzie jest koleś, jest? Ale sam Nas do to budynku, jest. Nanek, jak wysoko, przyliwuj. No, idź tam prosto. Dwóch tam chyba jest. Nanek, ja wchodzę. Dobra. Obejdź. Dwóch jest. Jaj! Dobra, mam go. Uważaj, dwóch jest. Jak Lemiego podnieść? Drugi jest. Jeszcze jest jeden, Nanek. W środku, nie, zostań. W środku Kuźwa. Masz go, masz go. Kurna! Played and out of Ale trzeci. Kurwa. Trzy. Miałeś go ładnie. Lera. major instability detected. Ale To ładnie. safe zone. Kurde, ładnie by było, jakby Ładnie. chłopaki z nami zostali. Zobacz, my w czwórkę musimy spokojnie zostać, spokojnie. No. Dobra, Musimy w to, czwórkę i tak ograli, że głowa boli. Dobra. to co, Liv? Dobra. No dalej, męczymy to, no. Coś czuję, Nanek dzisiaj długą nockę, co? Kurde, No no i na ja rano. tak Nie, też jeszcze czuję. jeden meczyki. Co? Gdzie? Co ty? No! Kuźwa. Nie, jutro no, na rano. górnik. No No górnik. co na to rano? rano? Nanek, rano się nie wstaje, tylko się idzie do roboty prosto. No, u mnie było górnik tak, musi że być spałem wypoczęty. 3-4 godziny spało się, kurde, do roboty się szło, chłopie. Ja, Nie ma no. sensu. Jeszcze Ja rano jeszcze krowy na się doiło. jutro mam. No.
Aby tylko krowy, chłopie. No. Ale Nanek mnie tutaj, wiesz co, zadziwił, że on już chce iść, no No kurde. gdzie? Mamy gra jeszcze. No jeszcze, no 12. No to 12 dopiero Nanek, no to do drugiej, do trzeciej jeszcze Do czas. drugiej pogramy, no chłopie. Ja też mam tą Moja szpilę moja pani mówi, że Nanka chce patrzeć, widzieć w akcji, bo ogląda. Tak. do Jasne. Nanek. No siedzi, no leży z boku z laptopem, on ogląda live zawsze. Mm? No. Żebyś grał. Tak, Skąd ja to jasne. znam? Skąd No ja to serio, no znam? przecież no leży, jakbym ci kamerę pokazał, no leży obok, ma słuchawki założone, ogląda na laptopie. Mhm. Skąd ja to znam normalnie? Ale naprawdę ci mówię, że ogląda, no. Tak, Mówisz, że tak, jesteś tak. tak emocjonujący, że do snu cię puszcza. Ej, ale to dla mnie to Ale tylko nie, twoja. serio. Ale serio, naprawdę moja, jak czasami wchodzę do sypialni, a moja ze słuchawkami leży i mojego live'a ogląda i śpi. Raz? Nie. Lemi mi się też, jak nie Raz. umiałeś zasnąć, to puszczałek live, tam jakieś filmiki. No, Dobra, pany, gdzie lecimy? Tam to wcześniej? a Blackout. kurde, no. Dobra, panowie, Nie. Train Station nie był najgorszym wyborem, ale już wiemy co tam jest. A jakbyśmy zrobili na przykład... Ja bym A do co końca byście proponował powiedzieli gdzieś. na Araj? Araj, No właśnie, no ja o tu też sam tak. myślałem. Dobra. Dobra, panowie, Tam to- Araj, okej. Tam jest zombie? Krzysiu, czy co? Chyba jest, no. A co, może zombie się zaatakować? Tak, No. zombie, ale za to wychodzą fajne dropy z zombie. O. A, Mówcie o to kiedy coś czuję, że więcej tam będzie ludzi leciało. To Mówcie może trochę kiedy. przed Arajem wylądujmy. Nie, no mówcie kiedy. Dobra, lecimy. Już? Tak. Już. To jest tutaj? Nie, gdzie ja wylądowałem? No tutaj. O kurwa, lecę w dupę. No nie, może broni nie ma żadnej. Jezu, już do mnie walą, no weźcie, przestańcie. No, zobaczmy jakoś. Kurde. Broni żadnej nie ma nawet. No już plecy. Jezu, leżę, bez broni znowu. Tak? No, Ja też zaraz będę leżał, bo ja broni nie mam. Też nie miałem żadnej A broni. nie, skrzynkę mam. Kuzia, snajper mam. Potential nie. collapse detected. Dobra, Relocation idę to zapalić indicated zaraz. safe zone is advised. Musicie tutaj, czy nie? jedzie ktoś kładem, idzie, chyba idzie. Obok mnie. Kurde. A, to z tym shotgunem jest to było. Dobra, leży koleś, czekajcie. Trzech jest. Leżę, kuźwa, leżę. Dobra, Squad mates are down. dobra, leżę. Nie ma mnie, szkoda. Sam byłem. Co ty wciąż jesteś? Do górki wpierdzielasz z czekoladą? Kto jeszcze został na polu bitwy? Nanek. A, no i to dawaj do akcji, bo jak sam jesteś, to tam dawaj do akcji jakieś lub coś zadymę i... Ja sam został? Bo szkoda... No, dawaj, chodź tam, bo tam są, tam iść prosto, nie tam są, jest, dawaj. O, właśnie, bardzo ładnie. O, jeszcze jest jeden. Kurno. Dobra, Destroyed fajnie, by super. hostile action. MTC suspended. Wiesz co, bo oni tam przyjechali do nas, myśmy to ubili to, tylko że kurde, my lądujemy tak, że ktoś tam zawsze broni nie ma, Eldorado nigdy broni nie może znaleźć. No to ale najlepiej, wiesz co, najlepiej było daleko gdzieś lecieć. Bo wtedy najmniej ludzi to ląduje. Circle collapse No na tym imminent. Train Station ostatnio było spoko, wylądowaliśmy, tylko że kurde, Eldorado znowu broni nie złapał, nie? Jakoś. O. Myślę, że będzie tam gdzieś spokojnie, sobie znajdziemy jakieś branie. Wszyscy Pewnie. Na spokojnie. Tak jest. Jakoś to opanujemy. spokojnie. Palanek sprzęt. Gdzie? Aha, sprzęt. No grę pal. Nie mogę. Czekaj, była na Dorado.
A, Eldorado nie wyszedł jeszcze. Nie wyszedł, czy co? Eldo. Może poszedł A, pisze jakiś dejcie fajny sekunda, powiedział, bo co? fajczy. No, to teraz Na jakiej mamy platformie moment gramy? porozmawiać o... To jest dobre pytanie. No, chyba widać na ekranie nawet tak widać. Nawet w tytule jest napisane, to jest raz. Dwa, na ekranie widać po ikonkach. Na przykład trójkącie, krzyżyku, kółeczku na dole. Ale może ktoś nie jest obcykany No, z PlayStation 4. jakby. po prostu Może ktoś nie jest w temacie, Lemi, więc spoko. Lemi, przyznamy się od razu, mamy zbanowane, Jest znaczy komodora. zhakowane te A, gry. dobra, wyborowicz, nie było tematu. Nie było tematu, za co honor. Dobra. To nie było do mnie pytanie, to było pytanie do kogoś tam. Okej? A my? Ja też na, Hmm. ale zwykłej, na No gdzie facie. ty? No przecież nie do ciebie, to chyba było tam na czacie. Chyba. Aha, a to No. przepraszam. Ups. Gdzie jest Eldorado? Słuchaj, Lemi, Eldorado ma taką piękną kobieta, że wiesz, czasem może zniknąć. Ten znowu. Ten znowu o żonie Eldorado zaczyna. Już znowu zaczyna temat. To ta pora. Siemanko, dzięki za pozdrowienia z Irlandii. Pozdrawiam również serdecznie. Szukaj się. No dalej, Eldorado. Nie, Eldo, poszedł. Eldo. Czekaj, mu zadzwonia. Żona mu obudza. O. No, jesteś. Jest? Co ty nie gadałeś, no? Co? No, że chciałeś dzwonić. No. Moja ukochana cię słyszała. Tak? Wiem. No. Pal sprzęt, kuźwa, gramy. Nie dał jeszcze Już, gotu. już. Czekaj, zajęty jestem. No. Zajęty jesteś? Nie, Ręce. Już nie, już bijam. Dobra, słuchajcie. No, muszę sobie ten tryb dobrze obcykać przez tą betę i jak będzie wyjdzie pełna wersja, żebym był gotowy na granie. Czekaj, a Blackout jest tydzień, nie? Tydzień dalej, nie? No, tydzień już. No, ja tam tak mam 4 dni teraz na pogranie, to wiesz, będę sobie popykam sobie zdrowo w to. Szkoda trochę tej partii z Nankiem, co mieliśmy, bo tamta partia, może nie wiem, tam czy do wygrania, czy nie do wygrania była, ale tamtych dwóch było do Było. zrobienia. Ja trochę zjarałem, kurde. Jakbyście we dwóch zaatakowali ich, to by byli wasi. Może tak. No ale kurde, ja mam coś takiego, że muszę pozbierać No, wczoraj bronię. przed Black Ops 2 nie ma pata tutaj. To połączenie jest, nie? Tak, tak. Dobra, gdzie lecimy? Eldo, chodź tu do mnie. Chodź. Chodź do mnie. Tu, prosto, prosto. Plecy, plecy. Dobra. Dobra. To wybierajcie tam miejscówka i pokażę Zobaczcie, wam, River Town. pokażę wam jak się grał. Kurde, to jest blisko. Nie za blisko tej linii? No dobra, ale mi się wydaje, że za blisko trochę tej linii to jest. A To ten ja przerzucę. Cargo Docks? Nie moglibyśmy tam spróbować? Chyba Sylu. No to dobra. To gdzie Dobra, lecimy? niech będzie ten river. Dobra, niech będzie ten river. A tu trzeba wyskakiwać teraz. Żeby szybko tam być. Kurde, dziadek. Gdzie to jest? Z tym wielkim kuminem takim? Tutaj. Tu pod nami, już teraz tutaj jestem. O. Aha. Dobra. Ktoś jeszcze leciał ze mną, czy nie? No, leciał. We are leaving Yellow Submarine. No właśnie tam. Kuźwa! Chodźcie, kuźwa, pomóżcie ty! Koleś mnie goni, Nanek! Nie mam, ja mam ino Strzelajcie do granat. niego, co? Krzysiu, goni mnie! Koleś! Ubij go! Leży? Nie. Stało się. Lecę. Jestem. Ja mam shotguna, kurde. Kurde, leżę, panowie, leżę. Leżę, Krzysiu. Uważaj, już jeden może być.
Nie mam broni w ogóle, wiesz? Chyba jeden, dobra, tu weź sobie od niego. Dobra, dzięki. Kurde, tu wejście jest. Dobra, bo nie miałem broni w ogóle, wiesz? Okej, potrzebuję jakąś apteczkę, bo mam kuźwa zero. Nie, O. tu jest jedna. Czyli dobra, dobra, świetnie, są dwie nawet. Kurde, nie mogę nic wziąć teraz, dobra? Tego nie chcę. Świetnie, dzięki, bo kuźwa, myślałem, że to ktoś od nas. A to z piąchy, kurde, mi koleży wciąć. O kurde, nie, ty dubeltuwa to cienko, ale dobra, damy radę. Kurde, już broń przydała się szyma. Dobra, mam. Ej, jesteście pode mną, obok mnie? Bo tu słyszę gościa. O, Dwie. to może być dobre. Manek, chodź do nas. Z prawej strzelał gdzieś. W tych budynkach. Manek, tutaj jesteśmy koło ciebie, jakby co? Dobra, już biegnę do was. Iron Lungs. Aha, będę mógł dłużej biegać na tempie. Dobra. Tak, będzie, oczywiście, że będzie. Czy z tego będzie też cały. Oj, No ale to jest kiloj. z tego będzie tutaj ten materiał wrzucony, tak, wybrany. O kurde. Nie Gdzie ten jest klawisz. Gdzie się stanie, kuźwa? Już biegnę, poczekaj. O kurde, jak wy daleko jesteście ode mnie. A, jest tam, dobra. Sit rep. Circle collapse imminent. Get to safety. Da stodoła Strzelać, spenetrować. kurde, szybko mam. To leci. Tam nic nie ma. Co chodź. robimy, panowie? Co robimy? Jaka decyzja? Czekamy, Przez czekamy. most na drugą Dalej. stronę? Chodź tam dalej, no. Dobra, chodźmy wodą. Tylko osłaniajcie, nie wszyscy raz do wody. Ktoś osłania wodę najpierw. I później jak my przepłyniemy, to następnie wskoczą. Dobra, Krzysiu, dawaj. dobra, Krzysiu, chodź. Ja ci plecy osłaniam. Ale chyba jest czysto, nie widzę nic. Chodź, Krzysiu, wyciągnę cię. bo się Jako powoli fajno podam. kukurydza. Messi? Ktoś tu wali do mnie. Tak? Co to był? No. Gdzie jesteś? Gdzieś budynek ktoś walił. Nie wiem. O, dużo tu tego, dużo. Trzeba zbierać wszystko. Nie, tego nie chcę. Dobra. Swap SG-12. SG-12. Co to kuźwa jest SG-12? A, to jest to, co ja lubię. Dobra. SG-12. Dobra, to jest taki gun w miarę, co ja lubię. A to? A, WAP. Chyba jeszcze jest lepszy ten, nie? Ja nie wiem. Kuźwa. No spokojnie, weź go, weź go. No, wziąłem go jednak. Dobra. Nie, tego nie wiem. Jak wrażenia? Kurde, no wiesz, na razie tak mało akcji miałem, ale to co widzę na razie to mi się podoba, tylko że cholera jasna, chyba faktycznie troszkę jest za duża ta mapka. Ale mimo wszystko fajnie ją zrobili, kurde. Mimo wszystko muszę powiedzieć, że jest to zrobione dobrze. Fajnie to wygląda, płynnie chodzi. Ja się spodziewałem, że to będzie Pany, jakieś, plecy, kurde... ktoś się szylo. Net call. Supply drop incoming. To chodźcie do budynku szybko. No tam zaraz strzelają się. Dobra, dobra, chodźcie do budynku, poczekamy, mamy czas. To jest O Titan. kurde. Tu mam Titana. O, armory. Tu macie coś. No fuck. To wezmę. Tam dalej przydawa się. Mam Titan, celownik jakby co, Titan, tego dobra gana, broń? To jest taki ciężki gun, wiesz, to napieprzasz bez przeładowania. Dobra. Mam dobry celownik, dosyć spory, wiesz, Krzysiu, jakby co. Mam takie przybliżenie, chyba nie wiem, z razy, cholera nie spojrzałem, razy 3, razy 4. Jakby co, to Nie, mogę z to tego... Mogę jakiś rekon... Jezu, jakiś rekon robić z tego. Dobra. O! Gdzie tu strzał jest, kuźwa? Ej, te Nie pójdźcie, nie pójdźcie. ABR to jest snajperka, czy nie? Nie. No strzela seriami takimi.
Aha. Dobra. Spitfire, jakby ktoś chciał. Nie, Spitfire. Gdzie jest ta drabina, Eldo? Jakby co, mam dubeltówę jeszcze. Kuźwa, nie wiem, czy to dubeltuwa jest dobry pomysł. O! Lepiej tego Spitfire'a. Siu! Coś słyszę. Po prawej i po lewej. Z lewej. Kurde, mi jest ciepło. Tam coś. Gdzieś tam, nie? Się ładują. No. Wiecie co, ja tu wejdę na górę. O, dobry pomysł. Mam celownik, może kuźwa dam radę Tam na ściągnąć sto- kogoś, a jak nie, Na 160. przejdę wam znać. Gdzie? Na 160? tak. No, 160. tam chyba w tych domkach. Further collapse expected. Travel to indicated Ja wam safe będę zone. mówił. O! Tak, strzelają Tak, się, tak, widzę, tak. tak, 160 w tych domkach, tak. Ale spokojnie, nie ma co tam się szarpać. Nie wychódźcie, dobijemy ich jak wyjdą. Nie macie co wychodzić, ja tu ich widzę. Jak będą szli do nas, to wam powiem. Bo coś jedzie do was. Coś do was jedzie, bo jest chodź jeepa. Znaczy ten kład, nie jeep, kuźwa sobie. Wiecie co, tam jest dwójka na pewno, dwójka walczy, chyba pobili Supply ich drop już. inbound. 3, 4, nie, 3 jest na pewno. Więc nie wiem, czy pełny skład, ale jest ich 3. Na pewno widzę 3. 4, nie, pełny skład jest. Pełny skład, zrabowali tam przy tym samochodzie wszystko. I idą przez wodę. Tak, przez wodę idą. Idą przez wodę. W kierunku tego miejsca, gdzie my wcześniej byliśmy. Tam gdzieś się pchają. Więc na razie dajmy im spokój chyba. Tam jeden został jeszcze, mógłbym go próbować trącić, ale chyba go nie dam rady trącić. Jakbyście mogli ten budynek zająć tu po lewej stronie, czy teraz jestem, te takie są... Gdzie wy jesteście? Ej, czekajcie, bo ja muszę Po lewej- siusiu. Teraz w tym momencie. Zaraz. Ten budynek, uważaj, bo oni tutaj... Ten koleś jeden leci przez pole... Chyba kukurydzy. Nie leci przez pole kukurydzy. Nie? Oni tu będą... Ale nie wiem, czy oni w tą stronę będą szli, wiesz? Ciężko powiedzieć, w tą stronę będą szli. Ale na razie ich obserwuję sobie. Sit rep. Przecież teraz Circle zgubiłem collapse ich. imminent. Get to A, safety. przez wodę płynie. Dobra, płynie przez wodę. I teraz już ich zgubię. Więc ten budynek, który tutaj jest, taki, wiecie co, te takie dwa spichlerze są, czy co to kuźwa jest, tam nie wiem, co to... Nie spichlerze, to jakieś takie kuźwa... Co ja gadam, spichlerz, kuźwa, też jestem dobry. Dobra, Jakieś takie paniaki. O, jeszcze po lewej. Strzelają. Tak, u mnie też słychać jak PS4 chodzi, u mnie wyje to strasznie. O, tam koleś jeździ na kładzie też. Tak, jedzie kładzie. Koleś do tego budynku jedzie, którego wam mówiłem. Kładem chyba wjechał tam. O, żyjemy jeszcze. Halo? Halo? Żyjemy jeszcze? To dobrze. To dobrze. Na razie obserwuję tu teren. Ale nikt z tą stronę chyba tutaj nie będzie chciał przyjść, mi się wydaje. Jak spoko, mamy strefę i strefa coś czuje, że teraz się zamknie na tym firing range, czyli koło nas. Coś takiego, no. I ja bym, panowie, obstawił dobrze dół, bo ja tu z góry wam będę mógł mówić, kto idzie, gdzie idzie. I coś czuję, że tak będzie. Dobra, kuźwa, trudno. Kurczę, nie mam apteczki, cholera. Nie chcę mi się schodzić na dół po apteczki. Zostało 21, musicie uważać na plecy też. Z każdej strony mogą iść. Obserwuję. O! Czekajcie. Strzelają, ale nikogo nie widzę. Gdzieś tam przy tym wjeździe. O kukurydzy. Wiesz co, bo pole kukurydzy sprawdziłem, ale tam nikogo nie ma. Przynajmniej nie widziałem wcześniej. O, biegnie tam koleś, widzę. Gdzie? Dobra, trochę go trąciłem. Spokojnie, jest w budynku. Mhm. Jest dokładnie w budynku, tam gdzie ja jestem naprzeciwko. A u góry O, numery, czekaj, numery. Further collapse expected. Relocate to safe zone. Są w budynku naprzeciwko, panowie już.
Snajperkę chyba ma. Kurde, uciekł mi. O Kto ma kurde! snajper? Ten koleś. Net call. Supply drop incoming. To No no. i tam ten. Przy takim wieździe. Kurde, nie ma apteczki, cholera jasna. O kurwa, do mnie strzelają. W budynku są na 2... 182. Pieprze. Dobra, się chowam. Świetnie, spadłem kuźwa i teraz nie mam już... Kurde, lata to gówno, cholera jasna. Muszę coś innego zmienić. Jak tam żyjecie, panowie? Jeszcze żyję. Lemi na dole jest. 163. Wiem, ale ja szukam apteczki jakieś, kuźwa. Ma ktoś pożyczyć apteczkę? We mnie wali Mam, snajperą. miał. Moment się ktoś robi. Gdzie jesteś, Lemi? Ale mnie. U góry? Nie, już jest na dole. Bije mnie z wieży. Ratunku, niech mnie ktoś dźwignie. Circle collapse imminent. Get to safety. Momencik, zaraz podejdę. Podejdź tu, Nanek, do mnie. Gdzie? Nie wiem, czy dam rady. Dasz radę. Jak tam wyjdę, to strzelam mnie. Dobra, chowaj się. Dobra, chowaj się, dam radę. Idź. Idź za budynek. Lemi, jak może, niech nos... Dobra. Plecy! I to do nas. O kuźwa, Dobra, dostałem. leży. Dobra, ja jakby co jestem tutaj w budynku do podniesienia. Drugi jest. Po mnie idzie. Kurde, zabił mnie! Czekaj. Ja wejdę tutaj. Ja cię Mam kręcę. jednego. Drugi jeszcze. Kurde. Potrzebuję apteczki, trzeci jest. cholera jasna. Obejdę go. Lemi, Obejdę go. ja w torbie mam apteczki. Leży. Drugi. Lemi, ja w Położyłem torbie drugiego. mam apteczki. Drugiego położyłem. Żyjecie? Czekaj. Nie, ja tak. Podniesiemy, czekaj. Kurwa, dwóch położyłem sam. Ja pierdzielę, ale mi się to podoba. Kurde, apteczki mi jakieś potrzebne są. Chodź, Lemi, tutaj są ja mam w ten. torbie. Tutaj leżą. O, obok. Czekaj. Tu mówi Eldorado gdzieś ma. Strefa. Kurde. Przy mnie były. Nie mogę. Nie mam czasu, żeby brać. Biegniemy. Chodźcie ci tam bandaże mam jakieś. Dobra, spokojnie. Biegniemy, dobra. No biegnę, mam iść. Teraz co? Tu jest dziura, dobra. Czekaj. Go, biegnij. Dobra, ludziska. Dobra, Ja kończę kręcimy tutaj strumyka, także O, zapraszam apteczkę wszystkich potrzebuję. do Lemiego. Jak to się daje? Tam linka Chociaż z ładnie jedną. rzuca. Masz drop. Kto Wchodzisz tam w chce, dropa niech robisz. wpadnie do niego. Ja tam jeszcze Wchodzisz chwilka w i was z selekcję, nim czy pogadam, opcje, polecam opcje. Dobra, wejść do dobra. roboty. Be A advised. nie tu, Further collapse nie tu. Relocate to safe Oj. Czekaj, dzięki. Tu wam rzuca Kurwa. linka. Dobra, świetnie. Kto tam Apteczka jeszcze spoko rzecz. ogląda. I rzuca wam linka tutaj. Dobra, idziemy. Amunicja jest. Dobra, co jeszcze mam? Także jak Tubę ktoś mam, tam to mnie jeszcze dobra. ogląda, Idziemy. dziękuję serdecznie, zapraszam do Lemiego, a ja niestety już muszę uciekać jutro do pracy, znaczy dzisiaj do pracy, rano wstaję, także Jakiś budynek mi trzymajcie fajnie się, zajęli dzięki sobie. serdeczne za oglądanie, a obiecuję wam, że jutro od momentu po pracy, Jesteśmy kiedy w domu, strefie, ale to jest taka to nie wysokowiana ta włączą tej strefa. gry. Chyba, że tu przy tych Jasne. krzakach gdzieś się zakampimy. Do jutra, trzymajcie się, cześć. Ja mam bardzo środek wszedł, wiesz? Tutaj? Koniec, dobranoc, pa.